kami kalau kami raja dulu kalau kami dulu video mata di mana kami pada Jangan ulo kami pada atau juga semama masih awal Isok kami suhut marga nebaho doho nama-nama ke pinoperni upi si pitu marga pinoperni upi lubat teruan doga marpadan hangin ami pinoperni siri jaluan jalan di batorok boru bere do ibe bere salahutna amang pada nami pete so taguhaidak ka ulau panang peso ubat kami do peakka tuani godang marpagidok kami tomat tanah martua di batak alasian amat tadi batado muali salut holok do akar kami pasti pas sialani pada nami nama lo aduh lu pada bah tua mata nomor tua di batak kami apa pada nami nunga dia lo koto mata nomor tua tu di batak las uduti mamuse aduh membantu akar raja bius raja perkongkong raja suku di talun dapat tuh las patu mamuse sahot sokot dalihan natolu tua mata raja inanta saribada salahut nama kalau ngami di partikian alih jatuh dapat tuh gabe bapak dinami ada umpan dokan yang akan abatua sianjur mula na sianjur mula toppa mula di dalam tubuh mula jalma nama roh na siasam samosan ala para mula dan naudi marang mula dan doh na denggan patuba madal sini bang kodang mula-mula kami pada nami ngadi batu bahwa kodang mula-mula udutin mamusai ukus yang guri-guri anggur sama si golong 10 jari-jari nami uduk dong cuma duduk dalam bersombat tomat tanaman tua dewata baik maju sini bang kodang sobat lihat hadantongan nih kotor-kotor ang manian habib lihat uhuman kotor udah tim pada kodang lihat
Hamu uluan, upasatami mikrofonon. Di lulu puluh na pinarsangapan. Atan ina tutu na madok koko si pemau tutu si alusan. Sopa marhula-hula erek marburu manat mardongat tubuh. Nunga tutu tapa auta sadario di bagasal neroha. Lumobi tu penganten. Ala nunga madapo pasu-pasu nak kisian huria atong cakok kamu mei pada penganten asa salu nak kahata na pinasaha ni na posone nak cakuk kamu mei di nalaho madalani hari-hari ni milumula. Kami akka pergelengom muna. Oru bere mewakili saluhutna. Molope manak songodian no sopanami amu. Amuna berek kamu hami. Saya amat tadi batama saluhutna nama masu-masu. Obi hamu akka hula-hulaku saluhutna. Tuhat nama nama dongani ipas-pasu tuhat nama ida saluhutna. Mulai tema. Udang sopa-sopa sahu sopa hami hula-hula nami.
Raja Tom nungarawak ka raja ni perkelengon nami raja ni boru. Boru tua, boru siya bolono, sarutna katutur ni boru nami marsopa. Partikan na lewat sakap nami. Asa martangyak kami tua mata na martua de bata bojo hupohol. Marhiti sabi-sabi ulusur tabu. Tu raja ni perguruan nami. Manang pehol marhiti tertor. Asa bajo godang ni putri lopian na boru nami ba. Takas bebang. Kamu asa Roma na beya ka. Si matua muna tulang muna do ka opong muna. Tinahon na tiyo, pinay matu panuhatan. Pay ma si titiyo, las padaw matuha sa hatan. So kuni bang nakupasat tami may nabudari. Son tupak na boy terpasat tami. Mulo godangin na si butong-butong patik sipir ni toddi. Mulo pasongod dia na terbaik kami. Ilo na patari dahon na si sadalas ni roha hita. Sadahita di ulaut ta. Sadahita di saluhut aka partinaonan. Jadi di aparani ba, di yang dini ba, ama saut sudidot sa keluarga. Oma kami narosian huta dot, narosian Medan. Sadahuwek kami. Asa molo sadape, sada totong rohata. So ni masa ni hata siak kami hahanggim. Terlumobi di hamaka abako doang iku saluhu. Las rohakku di haraduni rohamu na saluhu. Molo pangidu aku akabang akang saddo anom mai dong sayu lano tapatu padibagas. Ima pangidu aku. Tung naga besongod dia pei. Anom ma dijabu dong sayu la tetap atupe. Ima pagi doa bang tung naga besongod dia pe ima las ni rohaku. Unang tor sonarji pasatamu. Saddo anom bodari ko dijabu dohita. Ima naga pagi doa ko kemelat ya bang. Kami majalah horas majalah kami. Songonima di Jojo ni akamang beruta di bagasatikyon. Dihita baru tu raja. Saluhuna baru bere-bere. Satu peparan ni toga sinaga. Asa marna tapak mahita di gora-gora ni amang beruta markane baho. Lasongonima di hamuna tulang nami kirsang. Asa marna tapak mahamu tulang. Ala omma Jojo dihita. Asa saudara kita tulang. Saluhun. Parlabis.
di hamuna mangboru nami markane baho. Di bagasa tikyon sama aka sinita ni rohamuna di naung di bogunya lama kamu. Sahat kami aka di tomo-tomo muna, di tomo-tomo hamu hami, di hami aka hula-hula muna marka berutu. Di bagasana namang baru. Gabi amang gabi. Rohami nakin dinai huti-huti ni aka na buru aka nyon inang namyon na tulang muna aka boraspir. Asa dohonon nami ma songok kata ni nama tua. Pirma poki bahul-bahul persalongan. Pirma to di muna luju-luju ma aka nam pangomongan. Di bagasadom namang baru. Molope dina hurak kami diaka pajauan diaka hula-hula nami tulang muna saluhuna posroha nami asa gabe marsiajarak kita jumpa manon hatani nama tua dos ni roha dos ibon nasaut sau ma kaulata di bagasa sadarion Gabi di bagasano na kamang baru Gabi man. molope di pertindang nami dohor razei tulang nami girsang kuliah kami majo satok ke pertekiat tunasida Gabi songoni ma amang baru gabi ma di hamuna tulang nami girsang Uduti tulang Songoni penakin huti-huti ni kana tulang nai las marhamuna song katani situ ma dokkon. Men dapoki bahul pesanoman. Firma to dimuna julzuma di ham pasamotan. Gawe majalah horas. tutu. Di naroma hami tutu bona tulang muna si bolon. Dison ima di namarsiala natabba bilang-bilang di hamu amang boro nami na mahumargana. Gabi Ma tutu. Ni naburhat tamu martongan di gereja na mangalap pasu-pasu pardonga sa ribeon. Marhitei hok matong tu si majujung ni ibebere nami dohot buru nami aka hata naung di jalo sian bagas joroni Tuhan nih. Nang songoni pinaking di perdalan nami di hami tulang muna si bolon. Molo tung songoni piak huti-huti ni na tulang muna nakaning songon nina dua-dua dohonon nami pirma poki bahul-bahul masalongan. Pirma to di Musa luhukna keluarga besar pergelengon nami marganai baho jomuk-jomuk ma nang aka pasamotan molo tung songoni pi mangga lusihatan emang boru nami siak kami tulang mo na magrasi pulon siduk boti mahami amang boru Maulate nami amang simatua tulang daupung na burju porhat tawi siat pun apa sugut imasiak kuta pangaruran nakok tu suak pegaganon dihatai me pegagan hilir Raja nami marsobah kami dirajai 10 jari-jari uduk dok si majujung. Asa dapat mani jalahan nami jala jumpa na di luar raja nami. Asa buat kamu kami akka pinupus nito di mopo pumos saluna. gabe Senggia tututuaren nami dapat akka pagapagagan na lomak. Dapat akan sinitanya kaya nakon nami pahopumuna saluna raja nami. Asa marpangidua majo kami raja nami. Tutiki asa dong johara dia undi rajai. Apalah kalau mersobah kami raja nami itu adopan di rajai. Ima jo elek do tedek ni roha. Dihamu si matua nami tulang nami. Piga-piga marga. Pate nami. Ya si matua nami on nasian pak barat do. Asa kusobah kami jo. Perningot nami di budaya nasina. Baik mau coba. jadi songoni ma aseta atur barisan ala nang Roma pamorot tawa rotu julota asa baga barisata Baik mulai musik Tabay na. ma, Borohon rasa- tabung kala. gabi hita hurak kujolo pe bodo abang Mei kujolo Mei tati asesiat gabi
gabe macam odo pehami akka helam berem do akka saluhut keluarga besar nage baho. Sitok kamaraja nami deda holit menang tois na hupakke hami raja nami. Apalai hidup na tolat gugo nami. Hami akka pinupus todim na totong do raja nami di begagasan hapo goson. Tarurat do raja nami di akka hapo gosoni. Molo pitung songoni dalam marsoba hami raja nami 10 jari-jari. Pasapul sudah si majujung raja nami. Sitok kami dada holit menang tois na hupakke hami. Pos rohani rajai gejang do pakka ari si parehota. Boy do pe labu tama, labu sangap, labu lehet disugut haduar raja nami. Songon hatapane polisi yak kami. Songon tangan marsopa tu edopan ni rajai. Asa dapok matong sopat doni oputta si jolo-jolo tubuh. Pangoruruan may hautani si raja nai baho. Panggabean may hatutubuan ni rajai panggabean. Oras mamata raja nama jalo. Hutabana mahami nama ngalian. Pasan tayo matikko diak. Gabe majalo horas soras majala gabe. Di bagasa tikyon, molate mari Tuhan, molate manang di hamuna, dinaroto Tuhamu, madapotok kami saluhuna, hula-hula muna, na liat na luluon. Di bagasa ron, dokonon nami masong katanin na matua, dihuturin na ebeng-ebeng madabu akka ebeng-ebeng. Di bagasa tikyon rohamu madapotok kami, huhudo di beg kamu marbunga-bunga akka tangan nami, hami hula-hula muna. Di bagasa ron namang baru, molope, di bagasa tikyon, rohami muse, mamohol nyon, berenamion. Molope, tungsongod dia, parronami, lasma rohamuna. Molope di bagasa kapohol-pohol nami, dokonon nami ma, tu nyon, berenamion. Namangalap pamasumasu, donga saripianon, asa dapok ma, akasongon na nizita ni rohata, gabiyam maho, dapok makanan ni lulamu, jupa makanan jalahamu, songok katana ni matua na madokon, opun na rumiris bitang na sumorop, anak petong riris, tung boru pe, tung torop. Jadi bolo tung pe, holat jo, punamyo poholon nami, berenamion, las marohamu nate. Gabi Mak, tujuh mahamu asa rohami madapoton. Songoni mari hamu holnya berenamion, doho boru namion. Baik kamu majo, godang na hopartusi, dapoton mamang.
Jadi sidohonon nami molo petung yon bere nami yon di pohol kami songo kata nama tua nama dok saden da silop pabu gadong 2 silop papuli molo pe tung yon hola bere nami yon di pohol kami sudema hamu dapotan akka di bagasani kamang boru Gabi. konon nami datong songo kata nama tua asa horbosi sapang na walu perbutuha mangalilit permata mangalualu tu dia penon tutu hamuna mangalakka lumobi manang bere nami nang boru nami di bagasa tikyon tu dia pe mangalakka luju-luju ma pangomoan nang pasamotan di bagasa tikyon dokonon nami ma tutu songok kata nama tua asa pirmen na pukai bahul-bahul pasalongan pirma to dimuna luju-luju ma nang kapangoluan songoni ma amang boru nabo itu pe tarudakok kami di bagasa tikyon molate ma Tual tio tuba di batu panohatan pada umum masih tio las dapat tomba tuha sakatan dapat to namang Istirahat hula-hula na niyabangan padang margana na siya papak barat. Raja Nabi amang sumatwa upasa tayo manang pertikeno dihamu asa